Assalamu alaikum, aijja Septembor 24 tarík, 2024. RRBr Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Oñra hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Busidong cóoror elakat asé dé hoekkán farattú manúic ókkol no nilibálla dé bíçar mazé asé dé gíra bera ókkol tulí felaibálla Mog bagi ókkole hoiyé dé hían hóbor faa giyé. Busidong cóoror elakar nisor saide asé dé Fuimali farar attara fasot asé dé baruwan farattú manúic ókkol baáire no nilibálla, híyar baade gírar zoli bera ókkol tulí felaibálla Mog bagi ókkole hukum zari goijjé buli elakar hóbor mutabek zana giyé dé. Fuimalir mazé Mog ókkol góliyoré noiya manúic ókkolore dóribou buli híyanor uoreyó faijja maincé sinta gorér. Yar ageyó becá-becí Rohingya zati ókkolore ARSA, RSO ódde militerir mazé goilló buli hoi beza elzam di gireftar gorí, kotol gorí azai felaiyé dé asé. Ei foijjonto cota-cuti Rohingya ókkolor honó kús-kóbor nái. Ar hítarare hone keéngorí maijjé dé yíanor babote abas tulédde yó Rohingya tonzim nái. Mog bagi ókkol asé dé zagar mazé militerir faitar jet ókkol loi hamla goijjé dé hían zana giyé. Septemboror 23 taríkor din beinna 8 bazé Mondur tinnán zagar mazé faitar jet loi hamla goijjé. Hamla goijjé dé zaga híin óilde Haindafarar Borgati loi asé dé, Dhake asé dé 3 mail 4 mailot dé, Fadong sar hálor mukót asé dé gáñthir mazé maijjé buli zana giyé. Septemboror 19 tarík lóti cúru gorí 3 din foijjonto lagatar plen loiyóre hamla goijjé dé asé. Ehón Mog bagi ókkole Mongdut asé dé Haindafarar gáñthire kobza goittó saileyó hítara zobordos defa gorédde híanolla kobza goitté muckil óiye. Ei alikin dé híin bedórmi dé hían ar hítara din Islamor namor mazé Musolman ókkolore beizzoti gorédde hían buzíto sailé ei alikinor gunda-cánda ókkolor hálot sailé buza za. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قال الله تعالى في القرآن المجيد أو في القرآن الحميد. Ar Arkanor zobinor mazé, ar kemfor mazé, kemfor muhajir kemfor mazé, munafek aite no diyum. يا أيها الذين آمنوا انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، الآية. وفي آية الأخرى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم، فأصلحوا بين أخويكم. এখানে সন্ত্রাস থাকতে দিব না। এখানে যদি সন্ত্রাস থাকে, ড্রোন নিয়ে শেখ E bídiyo yíanot fúinno de yíanor mazé Kuranor ayat ókkol hoiyé. Íte hoiyé de Kuranor ayat loi, Rohingya zoban loi hoiyé de hotá híin loi bicí bebodan. Refuzir kempor mazé ódde decór bútore munafek táito nodibó. Ar hítarare drón loi tuatui goríbo hoódde ei alikinor gunda íte foóilla cúrut Kuranor ayat loiyóre hotá hoiyé de híin loiyóre bicí bebodan. Bídiyot dehá zadde alikinor gunda íte e háte ol dahái dahái Kuranor ayat foríleyó ar e hátor mazé síget asé de yían onorá gom gorí soó. E manúic iíne bóle munafek cáçadde. E alikinor córiyotor mazé munafek hondhila, muúmen hondhila hoódde hían sailé bekkún Kuranor uldha. Endhila munafek alikinor gunda-cánda ókkole refuzir kemot goli kotol goré, kotol goré de híin nize kobul nogoré, ar zonor matár uore tuli de. Decór bútore jihad gorér buli hoói, forul masór guillá masór fothó ókkol tulé, oinno decór guli odde militerir sóbi ókkol tulé, híinore arsái gorér buli hoói dabi goré. Híyar baade oinno oinno gurúf óiyo decór bútore honó ek hotá goillé, sóbi híino alikine failé, ode ode tará decór bútore jihad gorér buli hoiyóre dabi goré. Ar fothó híin deháiyore bidecót asé de ei alikin sapot goré de gadá ókkolottu thiya ókkol tulé, thiya híin loiyóre Rohingya zatire refuzir kemot zulum goré, Rohingyar mustakbolore hóti goré, Rohingyar neta ókkol, elemdar ókkolore hóti goré. Rohingyar mansitta endhila háraf óile dec to nofaibó, cámne zai koum foijjonto hótar ói zaibar, hótom ói zaibar hótara bicí asé. RRB sóiyoddá fúniyore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.